Kwaba abantu bangakholwayo. Ukhona umuntu oyika ungakholwa. Ufike unyaka kaThixo wasinike ingqondo. Kodwa xa engekafiki unyaka kaThixo ufumana ingqondo. Aba bantu bebesoyika ukufa ngalo lonke ixesha lokuphila kwabo uzothi bebesoyika ukufa kungakholwa. Nangoba abantu noba bangayevelisa iteksi iqhajukelwe liviri. Bonke abantu abangena Thixo kuzoba wow yini inkosi yami. Intoni lebayoyikayo. Xa befika bendlini bathi yuphi ndizoba intoni ukufa ngeChristmas. Ngoba abantu abangakholwayo bazizisulu zokoyika ukufa ngalo lonke ixesha lokuphila. Kanti ke ngoku thina abantu bakholwayo noba bazalwana umzimba wam nomoya wami ezo zinto zingabekwa nqamnye ndithi mna loo nto yinzuzo. Kanti ke ngoku noba ndingaphila ndikubomi naleyo into ndiyayilangazelela. Uyabona mna kwezi zinto zombini akukho nto ndilahlekelwa kuyo. Kodwa abantu bona abangakholwayo abangekalidla ikhoba kunye noKristu bazizisulu zokoyika ukufa. Kodwa once babizwe bazokuthatha badle kwinyama yesibingelelo bazalwane usuku umuntu wadele konke. Ngoba le nkonzo iyadelela la uyiki into nkonzo. Ndizibuke ngama ngezo ndaba bazalwane hayi. Besithi nama manje phakame njabeni. Amen. Ndibulise manje. Ndisithi ubabalo loThixo wethu. uKristu umsindisi wethu. Malube nani nonke. Ngizona emabingeni. uThixo ahlale kuwe. Ekunganani ningamthanda uThixo. Inhlungu la uThixo adala abantu. Basuka abantu bamqafukela uThixo. Ngoba lento ibangela abantu bangamkhonzi uThixo benziwa ukungamthandi. Kodwa xa uthe uthando lwabantu kwafika kubo uthando lukaThixo. Basuka abantu nabo babona uThixo bamthanda. Ndikuthi nalo mazima naye banoxolo zabo. Naboni manje bangcwele uThixo wethu. Makanisikelele basimasi. Ndiyazi uba besithe noko sizodibanisa nalefemeli yakwaWasa. Kodwa ke ngenxa yobumnandi bokuba besivulele inhliziyo yenze loo nto leyo nathi sive enhliziyweni zethu basamkelekile. Noko masiphakamise nje amazwi ambalwa okubulisa egameni lenkosi uKristu. Isaziso manje endinaso ngigqibele. Ibandla likaThixo lihlanganisene apha eShostile. Nokuba kungakho abantu abathanda ukuba mabake banyuke. Bake bayokuphulaphula intetha uThixo awayishiya entabeni. Uba wayesingisele enini. Njengoba sinqumama ngoku siyahla siyapha izantsi sofika siqhubekeke nokuhlangana. Esingavuyayo banoko lingakhona ihlumelo manje lapha kwaTatoza bake bayokuphula ngoba lento ibangela uba abantu sibambelele emsithweni. Laa nto yayithethwe nguYesu entabeni yajishwa zintandabulumko. NjengoYesu wayishumiya entabeni yajishwa. Ngoku ke sifuna abantu bakhe beve bazokuva ilizwi elathethwa eJerusalem ngabo uYesu wayebanike umyalo entabeni. Ndithi ke ndiphakamisa nje mani eso saziso. Uba kukuba nonoko ngoku uThixo inhliziyo yakho uyayityumza noko akhe ayoyiphulaphula indoda kaThixo. Oko ke kungabo kube bukulungisa kuThixo. Noba ke akukho ngomso kodwa zonke icawe siyahlangana ePhayostele ngentsimbi ye-11 ekungakuba abantu bakhe bazomamela le nto ithethwe nguThixo. Nami ndisikuthi ayibingamazwi wami okugqibela lawo. Ufanele Nkosi ukwamkela usuku